I en plezir pour mwan la avek ou pour nou bann nouvel spor. Nou konmans avek spor nasyonal e nou konmans avek beach soccer. Beach Boys i a la resers son premye tit, la ki zot in kalifye final sa tournwa spesyal organize par Federasyon Foutbol. Yer dan semi final, Beach Boys ti bat Ikwit 4 lo 3, apre ki zot skor gol laviktwar zis avan lafen trwazyenm tyer. Dan sa rankont semi final, ti'n ekspekte en match ase dir ant Beach Boys ek Equator. Me zot ti bezwen esper 10yenm minit dan sa premye tyer pour vwar en gol. Sete Beach Boys ki ti reisi ouver skor atraver Jean-Yves Paulin, me Equator ti pou reponn avan lafen sa premye tyer, letan ki Terence Ahmad i egalize avek en free kick pour fer skor vin 1-1. Apre, dan dezyenm tyer, zafer ti sanze dan 7yenm minit, letan ki Equator i pas devan pour premye fwa dan sa match atraver lesey latet Dane Gabriel ki fer skor li 2-1. Beach Boys toudmenm ti kontinyen persiste e ti reponn 3 minit pour termin dezyenm tyer avek lesey kaptenn Stephen Lajoie pour met skor egal 2-2 apre 24 minit zwe. Ki fer ti reste zis ankor en tyer pour sa de lekip, Beach Boys ek Equator, lager pour esey separ zot pour rod en plas dan final. Sete apre 7 minit dan sa dernyen tyer ki Equator ti fer skor vin 3-2, ler ki Dane Gabriel i skor son dezyenm gol personnel. Me Beach Boys ti annan lot plan dan latet, zot kontinyen persiste zot osi pour zot retourn sa match egal. Sa ti posib letan ki Jean-Yves Paulin i skor son dezyenm gol personnel dan sa rankont. Skor ti'n ariv egal 3-3, me avek 58 segonn reste dan sa dernyen tyer pour match terminen, ler ki bokou ti krwar petet ti ava annan overtime, Jean-Yves Paulin i skor son trwazyenm gol swivan pas Médéric Jean-Baptiste pour konplet son hat-trick dan sa rankont, i donn Beach Boys viktwar 4-3 kont Equator pour permet zot kalifye final sa tournwa spesyal. Performans lekip li menm, i dir pour li menm, lager for, travay dir, determinen osi. Ki nou focus ziska 36 minit plen, parey ou war, e nou kapab war nou sorti venker. Ti en match ase entans, tou le de tim in vini pour lager, pour gannyen. Nou dan moman kritik, kot nou ti devret kapitaliz lo zot, met gol. Nou mank en pe gol ki alafen di zour sa tim in ganny son sans, in pini nou. Ki ozordi nou sorti ek en defet. Anyway, next time nou a vini, nou vin pli for. E zisteman, oponan Beach Boys dan final i klib Stormy Taka ki yer ti elimin Real Maldives dan semi final lo skor 5 lo 2. Dan sa match, klib Stormy ti byen konmanse apre pran lavans 2 lo 0 depi dan premye tyer. Bann pwen for sa enn semi final touzour avek Jefferson Kinendo. Sa enn semi final ti osi enn kot ti pou annan en kantite aksyon ant Real Maldives, en lekip ki'n abitye mont pli o mars podyonm, kont klib Stormy Taka ki pe esey al mont pour premye fwa. E dan sa match pa ti tarde pour vwar premye gol, zis mwens ki 2 minit, Glenny Gamatis ti bat golkiper Dona Nakura avek en zoli shot pour met klib Stormy devan. Ki pli bon fason pour konmans ou match semi final. Apre sa, Stormy ti mank en zoli loportinite pour double skor, me toudmenm dan 9yenm minit premye tyer, Mike Barlett ti reisi double skor avek en lot zoli lesey pour Stormy Taka. E ti napa okenn repons sorti kot Real Maldives, ki fer apre premye 12 minit zwe, klib Stormy Taka ti antet 2 gol lo 0. Dan dezyenm tyer, Maldives ti retourn pli for, me zot ti fer tro bokou gaspiyaz zot bann loportinite devan gol avan ki zot ti kapab redwir skor avek 4 minit ki ti reste pour vini dezyenm tyer. Ti atraver shot Lordy Sinon ki zot reisi skor zot premye gol pour fer vin 1 lo 2. Sa lekip an nwar ti skor deswit lo center avek Glenny Gamatis ki ti skor son dezyenm gol personnel dan sa match pour Stormy repran lavans 2 gol pour skor vin 3-1. Apre, Stormy ki ti danzere avek zot bann latak, ti fer zoli kontatak, 41 segonn pour termin dezyenm tyer, Davin Waro ti fer skor vin 4-1, e la travay Real Maldives ti'n triple si zot ti anvi ranvers sa skor pour esey kalifye final sa tournwa beach soccer. Dan dernyen tyer, Stormy ti'n fini fer sifizaman dezas kont Maldives. Dan dezyenm minit, letan gran pas goalkeeper Davis Léon i tonm pour Davin Waro ki aranze pour Damien Waro ki li fer skor vin 5 lo 1. Depi la, ti kler ki sete zis en mirak ki ti pou kapab fer sa lekip an zonn kalifye final. Toudmenm, zot ti reisi skor en dezyenm gol konsolasyon letan bouncing shot Allen Larry i tronp goalkeeper Léon. Sa ti pli pre ki Real Maldives ti arive avek skor avek Club Storm Ithaca ki kalifye final avek viktwar 5-2. Mon pa pou dir i fasil ni konfortab, Maldives sa, Maldives ou pa zanmen fini zwe kont li ziska ler refri soufle. Me selman mon bann zwer in fer zot louvraz vreman byen. And hence ou vwar pou dir nou pran en viktwar ozordi. Me selman alafen di zour ou bezwen respe sa game beach soccer, ou bezwen trenn li ziska lo finisyon. Parey ou'n vwar Maldives ti annan sans pour fer comeback. En bon zwe kolektif sorti kot mon lekip, i vwar nou sorti ek en viktwar ozordi. Semifinal nou ale vreman eksitan akoz Maldives ler i vini, kanmenm nou perdi, fodre bann tim i travay. Nou satisfe kan nou perdi, konmsi nou zwe foutbol, nou pa pou give up, nou pouse, nou pouse. Selman parler ou war tap lo poto, zwer in tire, ala sans ozordi pa'n pour nou. Pe dezapwente pa dan final? Wi, en pe dezapwente, selman nou felisit sa tim, zot osi annan lot tim, mon krwar osi, mon krwar premye fwa zot pou ariv dan final, zot a fer en bon final. Nou osi nou a sorti, nou a get zot en kou. Selman en bon preparasyon pour lig la. Pour sa final beach soccer demen, toulede lekip Beach Boys ek Club Storm Ithaca in eksprim lentere pour ranport en premye tit dan sa sport. Sa match demen pou zwe 4h30 kot Beach Soccer Arena Roche Caiman. Final nou bezwen pran li de fwa pli serye ankor. Pa pou kapab les skor kit nou pour tay deryer ankor. Bezwen antre dan game byen menm boner ki nou ava war en rezilta dan final. Nou pran sa game konman en game vreman enportan. En final i sa letan ki ou vreman ganny teste pour tou sa ki nou'n fer dan training. So, pour tou zwer sa i en gran keksoz akoz Stormy, si nou ganny sa lakoup la, i pou fer premye lakoup ki nou ganny avek sa lekip ki la, en lekip ki'n toultan ansanm. E mon krwar pour dir, si nou ale, nou al apply foutbol parey nou'n fer ozordi, nou annan gran sans sorti ek lakoup, akoz alafen di zour, menm Beach Boys i pe vin pour ganny lakoup li. I fer premye fwa dan listwar Federasyon Tenis ki zot in kapab vote lo komite ITF, Federasyon Enternasyonal Tenis. Sa ti pandan zot meeting zeneral ki ti fer Lespanny, Madrid, e Sesel ti pe ganny reprezante par Fatim Kante e Peggy Changtav. E demen i eleksyon pour en nouvo komite pour Federasyon Tenis, e chairman sortan, Fatim Kante, pou redebout. In senpleman dir ki atraver travay dir konman en lekip ki son komite in kapab reisi pandan sa 2 an. Annan en an ki nou pa'n fer AGM akoz zot konnen sa problenm pandemik COVID ki ti pe persiste. Alors, nou pou kouver lannen fiskal lannen pase e osi sa lannen an kour pour fer sir ki nou bann lenformasyon, nou bann bilan i kler pour debat e nou pou akey tou bann sizesyon akoz ou konnen, AGM i sa moman kot ou donn tou bann fe e realite ki annan, bann difikilte, nou partaz ansanm, nou sey rod bann solisyon. Alors, mon pa pou koz bokou lo kwa ki nou pou annan pour prepare oubyen pour prezante dan AGM. Pou remet ou kandidatir konman chairman? Ou konnen, mwan mon annan lanmour pour tenis. E mon pou dir ki la, lefet ki mon'n vin prezidan pour Federasyon Tenis depi 2019, i bann manm ki'n annan sa sipor, zot ki'n motiv mwan pour mwan prezantman. Mon pou fer mon pti lenvestigasyon deryer pour gete si sa lentere i ankor la. Selman mon leker i toultan pour ede devlop bann talan, partaz mon konesans e aprann avek bann lezot, akoz dan tenis i pa zis ou, i en lekip. Alors, nou anvi kontinyen sa travay kolektif. Wi, ozordi mon ki pe koz de lapar komite, me selman i annan bokou dimoun ki kontribye en fason ou en lot. E dan AGM, i pour le moman pour vwar lekel bann dimoun ki'n la, ki'n fer lenpak dan kasyet, me selman nou pou fer sir ki tou dimoun i selebre reisit tou dimoun zour AGM ki pe vini le 18 Desanm. E nou vwar en pe bann rezilta bann match Premier League ki'n zwe ozordi. Lo stad Amitié Praslin pour Inner Island, Côte d'Or i fer viktwar lo Revengers plito, e skor i 4-0. E match ki'n zwe stad Linite pour bann lekip Mahé, Real Maldives ek Bosco i draw 1 lo 1. E apard ki final beach soccer ki pou deroule demen ant Beach Boys ek Club Stormy Taka, 4h30 lo Beach Soccer Arena, pou annan foutbol dan kad Premier League pour bann lekip Mahé, 4h lo Stad Linite, Northern Dynamo pou zwenn Foresters. La Digue pou annan match Anse Réunion ek Santos, sa i pour bann lekip Inner Island. Lot match lo Inner Island pou deroule Stad Amitié Praslin, kot Light Stars pou fer fas kont La Passe. E Federasyon Volleyball pe fer son tournwa indoor 4 kont 4, sa pou deroul NSC Hall apartir 11h bomaten, kot la zot pou fer en draw e konpetisyon pou demare zis apre. Mon dir ou mersi pour reste alekout.